Yn 16 oed erbyn hyn, pan gafodd Cruz ddiagnosis o ADHD yn 6 oed, fe drodd hynny yn rhywbeth positif. Mae ADHD yw fel superpower i fi, a mae'n helpu fi wneud rhywbeth dwi eisiau wneud fel pryd dwi'n creu can neu rhywbeth. Hynny, mae'n dweud bod pobl yn dal I gael lot o bethau am ADHD yn anghywir. Rwy weithiau mae fi ddim yn gallu eistedd lawr am like 5 munud. Ond os dwi'n hoffi beth dwi'n dysgu, dwi'n mynd I just eistedd lawr am fel like 1 awr yn just gwrando I pob thing. Sut wyt ti wedi ymateb I sylwadau negyddol pobl? Dwi ddim really dweud am rhywbeth, dwi'n just ddim yn gwrando I nhw. Dwi'n just cario lan gyda fy dydd fi. Mae ADHD yn sefyll am anhwylder diffyg, canolbwyntio a gorfywiogrwydd, neu... Fe gyfrannodd Cruz i'r fideo yma sy'n dysgu pobl am be yw ADHD. Ac mae am weld mwy o gefnogaeth nawr I bobl ifanc sy'n byw gyda'r cyflwr. Dwi ddim yn feddwl mae ADHD yn rhywbeth mawr mewn Cymru right now. Dwi jyst meddwl mae'n just rhywbeth sydd mae rhywun yn cael. Dwi ddim yn meddwl mae'n lots o help mewn. Be felly yw cyngor Cruz I unrhyw un sydd ag ADHD? Os ti'n meddwl ti ddim yn mynd yn dda mewn ysgol, ti just angen edrych beth ti'n hoffi, a ti gallu bod yn dda yn y peth ti eisiau bod yn dda yno. Fel, dwi'n creu can, dwi'n dda yno hynna oherwydd dwi'n gallu hyper-focus arno hwnna. Mae ADHD yn fy helpu I feddwl am syniadau anhygoel. Neges bwysig I unrhyw un arall sy'n byw gyda ADHD, a bod yn wahanol yn gallu bod yn gryfder. O Gaerfyrddin I Landeilon, mae llwybr Dyffryn Tywi, llwybr seiclo newydd sy'n newyddion mawr yn yr ardal. Y cynfeicwr proffesiynol lleol, Manon Lloyd a disgyblion ysgol Nant Geredig oedd y cyntaf I fynd â'i olwynion a ras ar hyd y llwybr. A'r daith yn plesion fawr. Mae'n anhygoel. A hefyd, fi'n seiclo gyda plant, a fi'n credu mae pob un yn nhw wedi bod yn defnyddio'r llwybr yn barod. So mae'n ddarchog, fi'n credu. I pobl sy'n falle newydd I seiclo, mae'n lli bod yn eitha dangerous os ti'n becsom di ceir a popeth arall. Mae lot I meddwl pan ti'n reid o beic, so I cael rhywle. Mae dim ceir, ti'n diogel, mae fe'n fflat hefyd sydd yn peth mawr. Mae'n peth rili dda. Tŵr Paxton, Castell Dryslwyn a Chastell Dynefwr. Dyna chi mond rai enghreifftiau o'r hyn allwch chi weld o'r llwybr, heb sôn am yr amrywiaeth o gaffis gerddi ac amgueddfa fyd. Seiclo'n fwy diogel anghanol golygfeydd arbennig, a'r gobeith nawr yw gall nifer fynd ar 2 drod neu 2 olwyn ar hyd y llwybr.